C'est lui maintenant qui m'entraîne. Il veut pas rester sous la porte. Une fois dehors, il accélère. Il tricote dans sa soutane, à la pull-up, tout le Strand, Charing. Nous dégringolons Villiers Street, la ruelle en contrebas de la gare, celle qui dévale vers la Tamise, Charing Cross, la gare juste au-dessus, la ribambelle des public bars, toute la pente, toute en caboulot, Ginger, Trois Cygnes, Star, Wellington, côte à côte, chaque bar une arcade. Il pique, lui, sur le Singapour, le salon juste devant le tunnel. Je le vois encore, l'établissement. Crème ornementée mosaïque. Tout le plafond guirlande, fleurs artificielles lumineuses. Et le gros piano, la mécanique, cyclone tremblement, qu'arrête jamais de jour et nuit, qui se répercute toute la rue du Regent Strand jusqu'à la rive, que ça trémousse tous les buveurs, les ébranle à tous les comptoirs, qu'ils ont des gueules de secousses cymbales, à grand hoquet, pivote, gambille, déboule, hop, les voilà partis, dérapent, brinque-balles, dingue jusqu'en bas, d'un trottoir à l'autre. Ça glue tout du long, poisse et suit, toute l'asphalte glisse noir. On voit rien, l'ivrogne disparaît dans la brume. Les buées du fleuve engouffrent, étouffent, même dans le bistrot, on y voit goutte. Faut des éclairages éclatants, que le comptoir est fait électrique, des dessous de bouteilles. Il illumine, faut éclairer tout. Même les serveuses sont aux ampoules, elles ont des petites lampes dans les cheveux. Sosten, ça se voit qu'il est client. Il envoie des bonjours à tous. On l'installe à un guéridon juste sous le plus grand lustre. Ah, mais voici qu'il se renfrogne. Quelque chose qui ne va pas. Attention, la serveuse. Encore des soupçons. Deux sodas, Beauty, qu'il commande. 2 pence, elle répond. Prêtez-moi donc ces 2 pennies. Heureusement, je les ai. Et il change la conversation. Je parle anglais, tenez comme un porc. Je vous le concède, vous pouvez le dire, c'est entendu. J'arrive pas à sortir le de ni leur d'où. Il me rappelait Cascade, bon anglais, qui était rétif aussi au d'où. Et pourtant, n'est-ce pas, jeune homme, c'est pas la faute de l'habitude. Voilà bientôt 35 ans que je les fréquente, moi, les English. Et au pêle-mêle, vous pouvez le dire. Les bons, les affreux, les meilleurs, les riches, les cousus, les hilars, les tristes, les splendides, les nababs, les cloches, tout le sang frusquin, sous tous les ciels, les latitudes. Ils font tout leur deuil pour moi. Je peux vous le garantir. Aux Indes, en Chine, en Malaisie, ici même, va te faire foutre, pousse et repousse, pas de doux, pas de deux. Je pense en français, je prononce français, je cause que français. Faut qu'on m'aime. Voilà comme je suis, rien à faire. J'apprendrai jamais leur langue. Elle me boude, voilà, elle me boude. C'est pas pareil, l'Hindoustania, là, pardon. Celle-là, je l'adule. C'est la langue mère, c'est autre chose, c'est l'ancêtre. Je voudrais que vous m'entendiez. Je suis sanscrit, moi, par le cœur, par la fibre. Là, je suis initié. C'est autre chose. Comment que je parle l'Hindoustanie? Intime. Et puis, il se penche à mon oreille, là, tout à fait en confidence, mais tout de même gueulant comme un âne à cause du piano. On devait l'entendre de la rue. Le piano jouait Jolly Dame Waltz. Cymbales et l'orage, tout le tonnerre. C'était vraiment l'air à la mode. Je comprenais mal sa confidence. Il gueulait contre le piano. C'était la lutte. L'eau seule est propice, jeune homme. Vous me regardez, je vous émerveille. Propice, entendez-vous bien, propice au grand appel des ondes. Buvez beaucoup d'eau, faites comme moi. Nous sommes tous nés d'amphitrite. Poisson donc, poisson certes. Et voilà,
poissons et cavaliers de même. Assurément, dauphin, monsieur Ferdinand, dauphin, certainement. Il était sourd. Dauphin des montagnes, dauphin des buées mauves, dauphin du Tibet, je vous vois, tenez, je vous vois. Je le rendais rêveur, visionnant. Iriez-vous, imaginez, iriez-vous caracolant dauphin de la bière, elfe au stout poisseux? Certes non. Il s'arrête. Stout, il commande. Made 2 beers? Entre nous, n'est-ce pas? Quelle horreur! Il continue. Quelle hérésie! Aberrant monstre! Il s'afflige. Ne vous étonnez plus de rien, tout s'embourbe pourri en ce monde à cause de ce stout épais, ni plus ni moins, vinasse et fange. Mais voyez partout en revanche galoper tous les buveurs d'eau tout autour de l'univers. Je peux vous le dire, je vous l'affirme, vous me voyez moi-même Sosthène, chevalier des ondes, 5 et 6 fois le tour du monde, buveur d'eau, votre serviteur. Maid? Une autre. La maid n'apportait rien du tout, elle le connaissait, elle le laissait pérorer. Trêve de plaisanterie. Attention, point de mal donne, l'ablution c'est autre chose. Je me lave rarement. Je m'en doutais. Je vous expliquerai. Achille Norbert, par exemple, ne s'est lavé lui que 2 fois au cours de toute son existence, et il a vécu 102 ans. Vous lirez ceci dans ses lettres. Je les ai fait brocher aux armes, maître de l'artillerie du roi. Je vous expliquerai. Sans honte, l'eau, oh là là, intus, soit, merveille, exit, pardon, c'est autre chose. Puis un autre souci l'empoigne, une autre marotte. Après la pluie qu'il en a, le temps affreux qu'il fait dehors, qu'il brouillarde et pleut en même temps, on n'y voit pas à 3 yards. Il en a assez. Il va le clamer au ciel, le maudire. Il ouvre la porte toute grande. Il s'adresse au ciel. Ville chagrine et sulfureuse, ville du diable mouillé, ville des monos faibles, mais je suis fort, Achille, merci. Les clients hurle. Il referme la porte et il revient au guéridon. Tous les grands rêves naissent à Londres, jeune homme. Ne l'oubliez pas. Vous ne connaissez pas Londres. Du miroir de ces eaux grises, là, tout en bas au gré du fleuve. Ah, c'est un fait. Vous l'ignoriez. Vous ignorez tout. Vega, l'admirable, l'annonce expressément, 14e chant, verset 9. Le charme.